Часи пустіть. Вибочу. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму каналі. Про деякі авіційні події минулого року ми поговорили і обов'язково продовжуватимо висвітлювати події, якщо це не буде суперечити слідству. І, звичайно. Повертатимусь до цієї теми, якщо сепари, ватники чи інші такі ж навколо нас будуть піддимати голови та заважатимуть будувати майбутню незалежну Україну. А зараз, як і обіцяв, політаємо, покажу заход на посадку в аеропорту Лейпциг. Це зараз для нас е, нова база. Виконуємо польот на модернізованому літаку АН-124. Пілотує з правого крісла Михайло, На зв'язку сидить пілот Валера, навігатор Андрій та інженер Петро. У чому незвичність цього заходу? Я вже виконав не одну сотню посадок у Лейпцигу. і для нашого типу літака застосовують схему заходу, при якій літак виводиться на посадковий курс на відстані приблизно 12 миль. Це десь 22 кілометри. Але по висоті підводять досить високо. Тобто, очікувана схема заходу для посадки на злітно-посадкову смугу 26 ліва має отакий вигляд. Отакий От великий такий захід. А цього разу диспетчер запропонував трохи вкорочену схему. В результаті вона вийшла ось такою: диспетчер запропонував почати захід, повідомивши нас щодо посадки. У нас за маршрутом залишається 18 миль, десь 34 кілометри. При цьому висота була 8000 футів. Якщо подивитися на картинку, то цей момент був якраз в районі цієї червоної точечки. Під час підготовки до посадки ми обговорюємо всі можливі варіанти. Також і обговорили і такий варіант, вкорочений. А такий варіант передбачав. Негайне погашення швидкості з випуском закрилок, шасі без проміжків у часі. До цього екіпаж був готовий. І ми погодились з пропозицією диспетчера. Захід вийшов дуже компактний та динамічний, А літак в нас дозволяє це робити. Ну, як результат у до на заходу, навіщо це робити? Це економія часу, десь 5 хвилин зекономили, та економія палива, десь до 1000 кілограм. І ще для Лейпцига, кожен раз, коли заходимо, дуже цікава особливість. Особливо, коли дуже сильний зустрічний вітер. Безпосередньо, під злітно-посадковою смугою, пролітаємо над автобаном. Так деякі автомобілі рухаються швидше за нас. Ну а потяги значно швидше. Ну зараз. Дивимось, що в нас вышло. В режиме. Ван Хандрид устанавливаем. Что шел? Скорость установили заданную. Все понятно. Вот с кем он нас разводил. Какой-то самолетик справа был. подходим, ну, скорость уменьшать, да, там, да, какой минимум клин спит. Самолетом расходимся. Сейчас. Вот так. Цель отлично. Дон в район 4 уже. Хорошо, отлично. Это мы еще чуть-чуть давай подгасимся. Близко подводим. И не, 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 он все равно ближе, чем на десятую милю нас не выведет. Шесть тысяч. Снижаемся, шесть тысяч установлено. Нажимай. Ша тысяч снижаемся. Шесть тысяч. Давай пока есть у чуть-чуть. Точнее 250. Так, облачность у нас какая-то присутствует немножко. включим вы на вручную. Включил. Хорошо. Да, как раз вот, может, в дырочку пройдем? Может быть, да, сейчас посмотрим. Пожалуйста. Немножечко сейчас может. Трынь, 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 трынь. Вот. Все, вышли вошли в обледенение. Режим 36. Хорошо. Получаем. Нормально. Идет. Не говорили, что ниже сотого отряска. Да. Ждем сейчас справа даст. А может и не даст. Нормально все сейчас. Поковой 17. Отлично, мы видим, да, 9 миль. Сейчас будем смотреть. Поможем Поковой 15. Нет

Vaivandeep. Справа, слева. 10 1 Слева 10 1 Хорошо. Закрылки 2 опускаем. Сейчас чуть-чуть ускоримся. Сейчас. 20. Сейчас ожидать, сейчас будут давать разворот. Будем крутить влево. Так, сейчас два... Боковое 7,5. Хорошо. 15. 15 выпускаем. Давай. Боковое 7. Хорошо. Хорошо, ни в коем случае. Ни в коем случае. Боковое 6. Сейчас мы шасси выпустим, тоже что близко подводит. Так, давай. Шасси Выпустить. Выпускается. Не в коем случае. в коем случае. Поковой Закрылки 30. километра. Хорошо. Проверяем тормоза боковое два с половиной. Хорошо. Боковое 2 километра. Хорошо. Готов проверить тормоза. Боковое полтора километра. Сейчас крутим, крутим, крутим. Крутим в эти скрена Боковое 1 километр. Хорошо. Читаем карты все. Перед заходом на посадку, на запол. Еще три. Лабернерва. Шестьдесят. 60. 600. Боковое, 700 все-таки 500. Отлично. Тормозная система. Проверим. Боковое 600. А еще раз, давайте проверим. Давайте смотрим. Боковое 500. Хорошо. Единички по баску. Боковое 300. Отключим торможение. Поехали. Поехали, пожалуй, автомат работает, все. Отключится торможение. Отключен номинал. Система посадки. ил 123 Аурин призывы табло. Не горят. Динеры не горят. Не горят. Карта выполнена. Не горят супер. Удаление 10 миль. Хорошо, чуть-чуть выше сейчас догоняем в леса. Закрылки 30, да? Да. Что-то предкрылки. 30-17. Кошар Акшарен. Каша посадка, посадка. Рукетка реверса. Вертикальная рабочая. Рычак интерцепторов. 0 ПТИ. Перепуск воздуха. Ключа пары. Малый свет. Карта выполнена. Хорошо. Удаление 9 миль. Хорошо. Выше пока чуть-чуть. Наблюдаем, контролируем. не надо вам? Не надо, нет. Нет, ни в коем случае лопнет. Удаление 8 миль. Скорость 300. Отлично. Уменьшаем скорость. Сейчас. Удаление 8 миль.

теперь можешь добавить, чтобы оно плавненько добавлялось. Ударение 5 Вот О, 260 удержит, будем держать. Скоро 260. дальше ветер. 22. Да, да, да. Удаление 4 мили, высота 400 на курсе написали. По хайвею быстрее нас едут. Автобану, извиняюсь. Болтает. Далее не три Высота 300. Стабилизированный заход. Скорость 200, полсотни пять. Высота 300. Угу. Держи на рудах, нет, уж сейчас порывистый. Высота 250. Скорость 260. Скорость 260.

или не одна миллион. Высота 100. Скорость 260 А полоса у нас в поле зрения. 90 оценка. Поле зрения. 80. Решение. Садимся. 70. Садимся. 60. 50. 60. 50. Минимум. 50. 45. 40. Скорость 270. 35. 30. 25. 20. 15.

ZPMG это наш экономия тормозов. Через Чарли 1 за маршал. 201 ставь. Хорошо. Скорость 70. Не тормози, не тормози, не тормози. Не тормози. Едь спокойно. Скорость 50. Хорошо, катимся. Получается, сразу срулили прямо. Да-да,

Да, дождик прошел. Легко наблюдаем. Хорошо. И читаем карту после посадки. Сейчас секунду. Анона, посадить плановые гиды. Пача. На тормоза.

Ми, я так, ну, <звук> не, бри... Нет, я я біля, біля, так, другой талій. Ідіть прямо тут. Ні, перший ряд, так. Отсюда ліки. Слава Збройним силам України. Слава Україні і смерть клятущим ворогам. Ну а ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!